Issittumi silap allanngoriartorneranik misissuisarfissap Ilulissani Sermermiuni sananeqartussatut pilersaarutigineqartup, 2020-mi piareersimasussatut pilersaarutigineqartup pisortatigoortumik takutinneqarpoq juunip 21-ani. Takutitsivittaa ilanngullugu 108 million koruuninik akeqartussatut naatsorsuutigineqartoq aningaasaateqarfimmit Realdaniamit 75 million koruuninit tapiiffigineqarpoq. 23 million koruunit missaat pisortanit aningaasaliisartunit Qaasuitsup Kommunianit Namminersornerusuniillu pissarsiarineqassasut Realdaniamit oqaatigineqarpoq. Video uani atorneqartoq Realdaniamit pissarsiaavoq. Qanoq isikkoqarnissaa unammissutigineqarmat ajugaasuuvoq Qallunaat Nunaanni titartaasartut Dorthe Maatrupip titartaasartui. Dommerkomiteeni nunatsinnit ilaapput Uno Fleischer aamma Tue Christiansen. Pisortatigoortumik takutitsinerup aqaguani Realdaniameersut ilagalugit Ilimanami illutoqqanik illuaqqanillu suliat takuniarneqarmata aqqutaani iluliarsuit akornanni Tue Christiansen aalajangeeqataanera pillugu oqaloqatigaara. Taava tassa februaarimi ataatsimiinnitsinni pingasut soqutiginarnerpaasut isigisagut taakkua immikkoortinnikuuagut. Taavalu juunip qulingiluaani taakkua takoqqillugit aamma isiginnaaqqillugit aamma uagutsinnut nassuussuunikuupput, assit assigiinngitsut aamma sananeqaataa qanoq ittuusut. Tassalu taakku atuareerlugit immaqa qaammat ataaseq missiliorlugu. Taava ataatsimiigiarpugut, tassanilu tassa aalajangerneqarpoq sorleq soqutiginarnerpaanersoq aammalu Ilulissani naleqqunnerpaanersoq. Tassa assigiinngitsut soorunami aallaaviupput, tamarmik kusanarput aamma pissanganarlugillu aamma tassa titartaasartut pikkorissorsuusiortarnikuuaat. Kisianni aappaatigooqartitaramik soorlu ataaseq uanga nuannaralluinnaqqissaariaraluara imaattumik itersamut ikkutaq taava ikaartarfittut aamma atorneqarsinnaalluni qaliatigut pisulluni, kisianni igalaarujussuarnik igalaaqartut. Tassani eqqartorparput soorlu apeqqutiga igalaat taakkua apeqqutaanerlutik tassa tamakkuninnga ilisimasaarluartut siunnersortigigatsigit. Taava oqaatigaa tassa soorlu ataaserluunniit aserorpat qaqugu taartissaa Ilulissani tikissava. Taavalu akisoorujussuussalluni taavalu aamma Ilulissani soorlu entreprenørit ikkunniarnissaannut aamma ajornartorsiuteqarsinnaallutik tamakkuninnga ilisimasaat immaqa annikinnerusimammata. Titartaasartut Japanameersut, Norgemeersut, kiisalu Tysklandimeersut, Islandimeersunik suleqatillit unamminermi peqataapput. Misissuilluareerlutik aalajangernertik ima oqaatigaa. Naggataavoq tassa imaattoq, nanuarput Qallunaat Nunaanninngaanniit, Danmarkiminngaanniit titartagaq. Tassa Uppik taanna aallaavigalugu sanaajulluni. Imatullu taanna suliarineqartussaassaaq taakkua imaattorsuit kuassortuui assigiinngitsut imaattoq Danmarkimi allamiluunniit suliarineqarlutik taava ikkussoriaannanngorlugu soorlu Legot ila. Tassalu taamaalilluni Ilulissani entreprenørit allallu sulisinnaasut taakkua namminneq ikkussorsinnaallugit aammalu igalaavi siullermik anginerugaluaramik tassa minnerusunngortillugit aamma siunnersuutigigamikkit tassa taanna toqqarparput. Pilersaarut pillugu juunip 21-ani Ilulissani Hotel Arcticimi pisortatigoortumik saqqummiunneqarmat inuppaalussuit takunneqqaartut assut tupigusupput. Tamanna pillugu Tue Christiansen ima oqarpoq. Inuulillunga assigiinngitsorpassuarnik siunnersuuteqartarnikuuvugut uangaannaanngitsoq. Taavalu siunnersuutigut taakkua saqqummiunneqaraangata inuit tupaallattaramik ilaa. Soorlu erfalasarput eqqarsaatigalugu sooruna sanningaartaqanngitsoq. Inuit tupaallapput. Aammalu namminersorneruneq eqqunnialeratsigu aamma inuppassuit aamma tupaallapput qanoq aamma Danmarkiminngaanniit taamatut aamma imaattussaavoq. EF-iminngaanniit ananialeratta aamma inuit arlalippassuit tupaallapput. Tassa nutaanik takusaqaraangamik tupaallattoqartarpoq kingornali akuersaarlugu. Tassa taanna misigisaqarfigisarpara arlaleriarlugu. Pisortatigoortumik saqqummiinermi oqaatigineqartunut ilaavoq Ilulissat tassaalissasoq nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaat. Silap allanngoriartornerani misissuinermi qitiusoq tamanna pillugu ima oqarpoq. Aap, tassa pingaarnissaavoq aammalu oqaluttuassartaa soorlu Danmarkimi oqalugiaraangama tassa aamma taanna taasarpara malunnaqqeqqissaartut aamma sinerissami tamakkua qaqqat qanga sermitallit maannakkut sermitaarunnikuupput, meeraallutik sermitallit maannakkut sermitaqanngillat. Aammalu imaq nunarsuup imaa aamma taanna qaffakkiartuaarpoq patsisaalluni Ilulissat taanna nakkaatitaat taanna aakkiartormat. Tassa nunarput pingaarutilerujussuartut isigineqarpoq aamma paasisinnaalluarpara Amerikkarmiut nunanut allanut imaat ministeriat aamma paasisaqarusunnerullugit maanngarsimammat neriuppungalu paasisaqarluarsimassasoq. Kisianni aamma una pingaaruteqarpoq taamatut tikeraarneranut nunarput aatsaat paasivaa taamatut angitigisoq aamma qanoq pingaaruteqartigisoq taavalu aamma qalasersuup avannarlermut tassuuna tanneq qaninnerpaalluni tassa imaappoq Danmarkimi Lars Løkke tanngassimaarutigisarpara nunarsuarmi tassa pissaaneqarnerpaat ilagigaat Kalaallit Nunaat Danmarkilu. Naalakkersuisuni ilaasortap Vittus Qujaukitsup angalaqataasunut ilaasup aningaasaqarnermut naalakkersuisuunermi nalaani Ilimanami siunniunneqartunik tapersersuisuuvoq. Taanna aperaara tapersersuineranut suut tunngavisuusimanersut. Tassa siullermik taamanili World of Greenland taavalu Realdaniap illut eriagisassat nutarterniarlugit suliaq 2012 missaani aallartissimasoq Namminersorlutik Oqartussaniit tapersersorparput aallaqqaammulli isumaqaratta Ilimanap iluaqutigisussaagaa takornariaqarnikkut inuussutissarsiornikkut taavalu nunaqarfiup atortorissaarusersornera attavilersornera eqqarsaatigalugu kivitsisussatut takorlooratsigu suliniut. Vittus Qujaukitsoq oqaloqatiginialeruttoriga avatinnguatsinni arfeq puisartoq takuneqarsinnaavoq. Angalaqataasut assorsuaq alutorisaannik. Takusat taamaattut takornarianut qanoq iluaqutaasinnaappat? Tassa tusaamaneqarnera nunatta qaffassarneqarpoq avatangiisitsinni pinngortitarsuarmit minnerunngitsumillu uumasunit. Kisianni tassa inuit takornarissat tikittakkaminnut pingaarnersaat tassalu inuit taakkuusussaapput kajungersaatitta annersaat. Sinneri plussiutaannaapput. Aamma qularnanngitsumik Ilimanamut nukittoqutaaginnarput tamakku. Realdaniarmiut Naalakkersuisunilu ilaasortap Ilimanamiinnerat iluatsillugu Ilimanami oqaluffiup ukiut 100 sinnerlugit pisoqaassusillip qeriuaannartut aakkiartornerani aserfallakkiartulersimasoq nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanit Frits Johansenimik alakkartinneqarpoq. Qeriuaannartut aakkiartornerani taamaalluni pissummi immaqa piffissami qanittup. Prøv at se, Jesper. Den lider stor skade af permafrostens forsvinden, hvor den langsomt begynder at synke i fundamentet. Ja. Den er lidt over 100 år gammel, men man kan allerede se skævhederne i konstruktionen. Den begynder jo så småt at synke og vride. Ja. Det er en flot kirke. Ja. Men hvis der ikke tager nogen ansvar, så vælter den, tror jeg. Okay. I kan se indfra, den er helt blevet skæv. Ja. Ilua alakkarterneqarmat oqaloqatigiissutigineqarpoq qanoq annaateriarneqarsinnaanersoq. Eqqartorneqarpoq periarfissaasinnaasoq tassalu niuertoqarfitoqqami illorsuatoqqatulli toqqaviata aaqqissuunneratigut. Aamma oqaatigineqarpoq 1987-imi iluarsaanneqarsimasoq. Piffissaangallartillugu annaanneqarsinnaasoq Frits Johansen oqaatigaa. Det kan også reddes på tide. Ja, ja, det kan det. Det kan det. Men det kræver jo en indsats, ja, man gør noget ved det. Ja. Qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersoq oqaloqatigiissutigineqarmat Realdaniameersup eqqaasaa tassaavoq Niuertup illorsuatoqatuulli toqqavia Tonkraftinik kivillugu isumannaallisarneqarsinnaasorineqartoq. Så den skal faktisk jo have, ligesom vi gjorde nede i bestyrerboligen, have noget Tonkraft og rettes op på den der måde, ikke? Og så funderes rigtigt igen. Ja. Igen. Ja. Så den måde. Ja. Vil du have den her? Fritz Johansen kingorna attaveqarfigalugu paasiniaavigigakku oqarpoq illoqarfik pillugu suli pujorsuup iluaniittunganartoq. Qanorlu pisoqarsinnaanera oqaatigisinnaanagu oqarluni. Kisianni neriuppoq annaaneqarsinnaassasoq. Unngersaliortarpoq. Atilersuillunimi ullormut akunnerpassuit atorsinnaasarpai. Tassa suliariit nuanneqigamik soorlu immiit Arctic Winter Games aamma taamatut suliarinikuugakku. Erfalasileertarpunga, uummatileertarpunga assigiinngitsunik imaat allattuisarpunga nammineq inuit aalajangersinnaavaat qanoq allaqqassanersoq. Ukiut pingajussaat atualertoqartillugu. Atuagaassivimmiitussamik atualertumut tunniussaqartarpoq. Tassa aajukkua massakkut naqitereernikuusakka ilai. Imaat aamma makku atii pigivakka. Atualertissat tassa atii. Tassa taakku qalipalligillu suliarissavakka. Isumali taanna ima pinngorpoq. Taava isumassarsiaruara taanna atuagaasivik assigiiaartarmata taava meeraagami asiimmaanga qimaanariataasinnaallugu. Taamaappoq imaat assigiiaaraangat imaat nalinarsarluni kia piginera. Tassa taanna isuma eqqarsaatigaara, tammannginniassammata. Tunniussaqassalluni nuannarisorujussuuaa. Arsaaterparujussuit 120-iinerput nøgleringinik tunivakka atii allattorlugit tamaviisa. Terparpakulu ilaallu eqqumiitilaartut atii. Nuannerrakkamillu atii. Allanalaartut. Sineriammiilli tusaamaneqalerami piniarfigitillattaasarpoq. Taamatut. Nuannarineqaqaaq aamma ninngusuukuluugami ukua engangsinaanngitsut niuertarfimmi soorlu sivikitsumik pigineqarsinnaasut niuertarfimmiit pigigamik. Ukua sivisuukuluumik pigisarlugit aamma inuit unnerseertarput sivisuukuluumik pigisarlugit. Nuannarisukuluugai. Tikkili Kleist unngersaliortoq malinnaaffigilaassavarput. Tassa siullermik atortorissaarutit suliarinikuugakkit nerrivik taamaalillugu toriarlugu. Taava tassa atortuut taava ikkutissavakka. Siullermik skabeloniliornikuugama. Taariarlugu. Qiariarlugu. Putuutissaatigilaariarlugu. Uunga atigassakka putui. Taava paasiniartarpara ilumut putui naamannersut. Tassa ajunngillat. Taava. Attatitassaai. Ukua peeqilaariarlugit. Qanga aallartippat tamakkulerusalerlutit? Pituffimmeereernermi kingorna, Pituffimmiunut sungiffitsinni imaattoq suliarisarnikuugatsigit. Taava Pituffimmeereerlunga aallarama sumiinnerput Narsarsuarmiunnguatsiarpoq Kangerlussuarmiunngikkunik kataloginni nassaarama. Ilisarilerlugit atortorisartakkagut piniarama. Taamaalilluni ima atortorisakka ilaartorujoorlugit amerlatsikkiartorujoortillugit massakkut atortorissaartutut taasinnaavunga. Imaattoq ukua ikkussuleraangakkit ammeriunngikkaluartarnikuugaluarama, ammeriummik ikkussoriartortarnikuugaluarakku, taava nammineerlunga kataloginni taanna nassaaralugu imminut piniarlugu. Tassa ukua attattaat piareerput. Siullermik svampeq atortarpara masatserissutigalugu. Tassa imaappoq masatsertarakku ameq masatseraangat aqilisarami. Aqiligaangat tassani naqikkuminarnerulertarluni. Kisianni tassa ukua bogstavikasiit ilaqaramik imaat. Soorlu assersuutigalugu una I. Imaat inissavimminiinnani nikingalaalaarluni tassa mianersornalaartukuluumik imaattarpakka, suliarisarpakka. Ilikkaanarpakka kisianni. Millimeterimik nikingatilaalaarlugu imaat narlorittarput suliaralugit taamatut. Mianersornartukuluupput aamma imaat aallaqqaammut suliaralugit. Imaalillu sangiallalaaraat arlaannik qiviaraanni uagut sangisuulaartarami. Sangitinnerusaarnissaat tassa taanna aamma pingaartukuluuvoq suliaralugit. Tassa taanna millimeterimineeqqamik nikingatilaalaassuara naleriinnissaa pillugu. Qassit soorlu ukiumut suliarisarpigit? Kisinnikuunnginnakkit, aallartinninninngaanniit soorlu naatsorsuutigikanneri immaqa agguaasakka amerlanermik aamma 900 immaqa missaaniippoq. Kuiserlaaninngaanniit inersimasunut taamatut unngersaqarpoq massakkut. Atortorissaarutit aamma uaniipput. Soorlu allalersuinermi atortukka aamma makkua. Siullermik taanna attatilersuutiga maskiina piginngikkallarakku nammineerlunga taakkua atorlugit imaat, kaatarlugit imaat ikkussortarnikuugaluarpakka. Taava tassa siuariartornermi taamatut nammineq bestilliillunga atortussanik imaat iluaallattorujussuuvoq taanna maskiina pigilerakku. Assigiinngitsunik atortoqarpunga. Aamma ilaa qamaniipput. Tassa ukua A-minngaanniit ukua mikinerit imaat tamaviisa pigivakka. Immikkut taakku piniartagaagami. E, Y, O taakku immikkut piniartagaagami. Taava aajukkua mikinernik aamma. Taava aajukkua anginerit. Kisianni ukua Y, O, E imaat anginernik piginngilakka. Imaat piniartaraluarakku piginnginnamikkit. Taava aajukkua kisitsisaat aamma anginerit. Ja. Taava tassani saniatigut aamma ullorissat naqinnerit qanoq taasarnerpaat taakku stjernetegninik taasartagaat. Anginerillu, mikinerillu aajukkua. Taava una nammineq pigivara aviisininngaanniit, tiginikuusara Aperiinnarlugit qanoq issukkut inuuissaartarpit, tassani allakkaangassuk takusinnaasarpara uanga nammineq sorliusinersoq. Assannut tulluarnermut. Iluarnermut assannut. Tassa assat qarsorsat isikkoqarami Tikkili qarsorsaasut tiguvat. Ja. Kammalaatimut qarsorsamik taagertaramik. Qaartoorfigitinnera kingorna. Ja. Kingunera. Meeraalli, aa. Ja, 11-nik ukioqarlunga. GTO-minngaanniit igitaanikuusimasoq sunaaffa ujaqqanik qaarterisut kammalaatitit eqqaavimmi igitaasimapput kukkullutik. Igittoorsimasaat. Kammalaatitit nassaarnikuusimagami taava kammalaatittut agguaallugit. Imaat, ujaqqamik, taamaalillutik ujaqqamik kaataqattaarlugu seqquallatsitaqattaaraat. Taava uanga qinigaluarama itigartitaagama. Imaat, angerlarsimaffinni, imaat, aningaasivaagisumik qorsumik parnaartartumik peqarama. Aariaarip taassuminnga uanga pisigama. Kisimi akilerlugu pisigama uanga kisimi qaartoorpunga. Akiliigama ajutoorpunga uanga kisimi. Kisianni tassa maaniiginnarlunga suliarivaanga. Danmarkimut Nuummulluunniit aallanngilanga nakorsat taamanikkut pikkorikkallarmata 64-imi. 64-imi taamanikkut juunimi, juuni 14-ianni. Juuni 14-ianni 52-iliivoq. Ukioq manna. Ukiuissoq. Hamlinimut 52-igama.